What's up, bro? What is that? What's up? Udah, nggak usah dibahas. Kamu mau kemana sih, Wi? Kebetulan nih aku lewat, mau makan. Ikut yuk. Wah, kebetulan tuh. Di rumah emang lagi nggak boleh makan macem-macem. Ya, Ayah sih sebenarnya mau. Tapi sorry dulu, Wi. Ayah kagak bisa ikut. Ya, Ayah minta ditemenin. Nanti aku bungkusin. Aduh, jadi ngerepot. Kong, ih, kong kentut ih. Wow! Apaan tuh, Kong? Ini buat nyanyi, mic namanya. Gue mau ngajarin lu cara bergaya bernyanyi yang keren. Engkong dulu waktu show gayanya keren, banyak disukai orang, tau nggak lo? 1, 2, 3, wow! I want it, wow! Wow! Benjol balik gue. Astagfirullahaladzim, Siti. Aduh, sakit di kuping. Nggak sekalian pakai toa. Gue mau beli makanan dong. Gue lagi males masak nih. Ya udah boleh yuk. Meh, gimana tuh persiapan Sidul tuh buat ngadepin audisi minggu ini? Ya lumayan deh, tapi nggak tahu deh sampai mana. Oh. Meh, sini, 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 buru sini. Apaan sih sini, Sini, sini? sini, lu ambilin makanan nanti aja, sini. Gue punya baju-baju bagus nih buat Sidul pakai nanti. Lu lihat ya. Lu lihat dah tuh. Nih, lu lihat. Ya ampun, pasti mahal-mahal, Siti. Ya elah kagak Halime, buat lu mah kagak ada yang mahal. Lagian kan kalau mahal juga lu bisa nyicil, ya. Tapi ada syaratnya kalau mau nyicil. Nih, gue bawain selebaran buat dukung anak gue si Asri. Jadi nanti kalau ada tamu kesini, lu kasih deh tuh nih selebaran, ya. Oh gitu syaratnya. Ah. Kalau cuma gitu doang sih, insya Allah ya bisa deh. Nih, ya udah. Ini. Lu lihat dulu nih baju-baju buat Sidul. Iya. Ambil sendiri ya makanan. Iya. Makasih ya. Oke anak-anak, sebelum kita pulang, ada yang mau ditanyakan atau mau disampaikan? Bu. Iya, apa dulu? Sebelum kita pulang, Dul ingin menghibur teman-teman dengan nyanyi, Bu. Udah. Oke, ayo Dul, silakan. Kicir-kicir, ini lagunya. Lagu lama ya Tuan dari Jakarta. Saya menyanyi ya Tuan memang sengaja untuk menghibur hati nan duka. Bagus, terima kasih ya Dul. Duh, kok bisa langsung pede gitu sih? Gak tahu tuh. Masa cuma nyanyi doang? Gue kagak pede. Gue ngeliatnya mangkong gue, percaya sama gue. Tapi kok gue sendiri kagak percaya ya sama diri gue sendiri. Nah, gitu dong, Dul. Dul! Woi, Wi! What's up, bro? What is that? What's up? Udah, nggak usah dibahas. Kamu mau kemana sih, Wi? Kebetulan nih aku lewat, mau makan. Ikut yuk. Wah, kebetulan tuh. Di rumah emang lagi nggak boleh makan macem-macem. Ya, Ayah sih sebenarnya mau. Tapi sorry dulu, Wi. Ayah kagak bisa ikut. Ya, Ayah minta ditemenin. Nanti aku bungkusin. Aduh, jadi ngerepotin nih. Ah, bisa aja nih bule. Yaudah, gue duluan nih. Ya. Dadah. Habis makan soto, makan serabi. Wah, hebat kamu, Dul. Baru latihan berapa hari aja. Begini. Gue sekarang jadi demen nyanyi. Tapi gue tahu, walaupun gue bisa, gue harus banyak latihan biar lebih bagus. Wah, Dul, kamu coba aja ngamen di sini. Siapa tahu dapet duit, lumayan. Udah yuk. Kenyang gua. Bersedih. Asal kau Wah, ada pengamen baru yang masuk wilayah gue. Nggak bisa gue diamin dia. Makasih. Udah, kita pulang yuk. Gue pulang jalan kaki aja deh. Gue duluan nih. Tadi saya udah nemenin aku makan. Ya. Oke. Dari belakang sini gitar lo. Woi, enak lo, dapat duit banyak lo. Ngamen tempat gua nggak izin lo. Wah bang, cuma sekali doang bang. Tadi iseng ngetes nyanyi doang. Sini serahin duit lo semua. Sama tuh soto, lapar nih gue. Jadi abang mau soto ini. Tuh. Ayo kejar aku berani. Woi! Ngapain gue, ha? Wah, beraninya lu ya sama anak kecil ya. Alah, si Bape. Udah mau masuk kubur aja masih berani sama kita. Sarapan pagi pakai bubur, makan nasi udah biasa. Biar gue mau masuk kubur, ngadepin preman gue udah biasa. Maju. Rasain lo tuh jurus maut gue, Candil Power. Oh. Assalamualaikum. Pe. Waalaikumsalam. Babe. Iya. Me. Tadi si Dul abis gue selamatin dari preman-preman. Kagaknya, engkong cuma teriak doang kok. Tuh preman kabur karena nyium bau mulut engkong. Masa nyium bau mulut aja langsung kabur. Oke. Yang penting kan preman-preman pada kabur, Me. Tapi pas engkong teriak tuh, suaranya tinggi banget. Jadi dia mau belajar sama engkong. Dibilang juga apa? Nya, kagak bakalan salah deh milihin lo guru. Iya, Be. Raja Ali. Iya. Assalamualaikum. Halim. Waalaikumsalam. Nih. Duduk deh, yuk duduk. Nih, mau bawa ini baju pilihan lu semuanya nih. Tinggal lu cobain deh sama si Dul. Ini banyak ya. Dul, Dul, Dul. Yang mana ya? Nah, ini bagus nih kayaknya ya, Siti. Ini Dul. Ya elah, nggak muat, Me. Bukan buat Babe, buat si Dul. Dul. Apa sih, Nya? Ini Dul, pakai deh. Ih, enggak. Malu. Pakai. Ah. Malu lagi lu. Ntar juga di panggung lu pakai diliatin banyak orang. Pakai cepetan. Bagaimana? Bagus kagak? Bagaimana? Bagus tidak? Malah lebih jeblok dari tadi. Oh. Gimana?